Абон нӕ алӕвӕрдмӕ фӕуазӕг ис ӕстӕм ӕрсидты депутат, экономикӕ, чысыл амалиуӕгад ӕмӕ хъӕуы хӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдары хӕдивӕг Плиты Константин. Уый нӕ алӕвӕрды фӕлгӕтты фембӕлд ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ. Фембӕлд рауад цымыдисон. Ӕвзонг политик ахуырдзаутӕн радзырдта, цы йын бантыст саразын цалдӕр мӕймӕ. Афтӕ ма Плиты Константин йӕ хъуыдытӕ загъта цалдӕр инициативӕйы фӕдыл, кӕцытӕ ахъаз кӕндзысты нӕ республикӕйы экономикӕйы размӕцыдӕн. Дӕ бон та хорз, Коста. Дӕ бон та хорз. Тынг ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ. Стыр бузныг, кӕй ма фӕхуыдтат, арфӕ уын кӕнын 2005 азон уӕ пълӕнттӕ сӕ сӕххӕст уой. Уый ӕнтыстджындӕр азон суа иннӕ азтимӕ баргӕ уый хуысау радтат. Стыр бузныг. Абон фембӕлдзынӕ ӕхсӕзӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Ой, нӕуидӕр мӕ ахастофтау мӕ золхоттӕ ӕргом ныхас кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, зын у афтӕ сӕрын, фӕлӕ дӕргӕнӕн нӕй, хъуамӕ ӕргом ныхас кӕнӕм. Уӕдӕ нӕм мидӕмӕ рахиз табуафси. Дӕ бон хорз, Коста. Мӕ ном Гаглойты Вероникӕ. Радзур ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Цыбыртӕй мӕ бон цы у зӕгъын? Амондджын дӕн, уый тыххӕй мӕ райгуырдтӕн мӕ схъомыл дӕн рӕсугъд бӕстӕ. Амондджын дӕн, уый тыххӕй мӕ цы адӕмы хсӕн хъомыл кодтон, уыдоны менталитет мӕнӕн мӕ зӕрдӕ айста. Афтӕ има чи ахъуыды кӕнӕт, уымӕ мӕнӕ националисттӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр иуварсыгон сӕстӕнгасӕй кӕсыс дӕ бӕстӕмӕ. Цыдӕр бӕстӕтӕ федтон, бантысти мын фенын. Ахуыр дӕр кодтон ахӕм университеты, кӕм уыди бирӕ алыхуызон адӕмыхӕттытӕ ӕмӕ бар нӕ бары, семӕ ныхас кӕныс мӕ бар, афтӕ абарыс-иу. Дӕ адӕм куыд сты мӕ иннӕ адӕм дӕр. Цыфӕнды фарста дӕр куы сисӕм, ӕртты ӕмахастытӕ, ома гендерон ӕмахастытӕ, интернационалон хъуыдытӕ, сӕрибардзинадмӕ адӕмы ахаст, афтӕ иуыл иумӕ ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд нӕ бон у сӕрбӕрзондӕй, сӕсгомджынӕй зӕгъӕм, махӕн нӕ адӕмы хъуыдыты сконд у прогрессивон, иннӕ адӕмы, иннӕ адӕмимӕ баргӕйӕ. Мӕ уымӕй дӕн ӕз амондджын. Амондджын уый тыххӕй ма дӕн ӕмӕ зонын, Ӕз хъӕуын мӕ бӕстӕ, ды хъӕуыс дӕ бӕстӕ, мах иуылдӕр хъӕуӕм нӕ бӕстӕ Ирыстоны. Мӕ фарстан ӕви иуыл ахсджиагдӕр фарстан дӕр у, Ирыстон мах хъӕуы ӕви нӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ӕвӕццӕгӕн дарддӕр райхалдзыстӕм лӕмбынӕгдӕр уыцы фарста. Ахуыр кодтон ӕхсӕзӕм скъолайы, бирӕ хистӕр уӕн адӕн, 2007 азы фӕдӕн. Чи уыд дӕ фыццаг ахуыргӕнӕг ӕмӕ цы предмет уарзтай ӕппӕты фылдӕр скъолайы? Ӕвӕццӕгӕн, классикон ӕгъдауӕй фыццаг ахуыргӕнӕг нымад цӕуы скъолайы ахуыргӕнӕг, фӕлӕ сабидоны дӕр вӕййы фыццаг ахуыргӕнджытӕ. Кӕд скъолайы кой кӕнӕм, уӕд мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыд Гаглойты Таймуразы чызг Мадинӕ. Уый размӕ дӕр ма сабидоны дӕр мын уыди ахуыргӕнджытӕ, кӕдон мын арф фӕд ныууагътой мӕ зӕрдӕйы. Нӕй, мӕ бон у цӕсгомджынӕй зӕгъын, мӕнӕн уыцы къабазы тынг атылди. Се скъолайы дӕр, се сабидоны дӕр, се университеты дӕр уый тыххӕй мӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ алкӕмӕй нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ сестай ӕви нӕ 8% уыдысты ахӕм ахуыргӕнджытӕ, кӕд уын архайдтой зӕрдӕйӕ, мызды тыххӕй уым къинӕ уыдысты. Мӕ уый тынг ахсджиаг у. Ныртӕккӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй ӕхсӕнад ӕфтары стумӕ бирӕ сӕ бынӕтты нӕ кусынц. Мӕ адӕмы хъус дӕр нӕу, кӕм сын пълан кӕнын кусы. Махӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕй хӕс дӕр афтӕ у, мӕ саразӕм ахӕм ӕхсӕнад, кӕсы, кӕсы алчидӕр кусджын иусы сферӕйы, кӕсы йӕ зӕрдӕмӕ сӕ. Мзӕвгӕтӕ дӕ фӕнды фыссын, табуафси хъуамӕ дын усы фӕрӕзтӕ уа, фӕнды дӕ ныв кӕнын, табуафси, фӕнды дӕ ахуыргӕнӕгӕй, табуафси ахуыргӕнӕгӕй кус, хай у нӕ сӕйраг хӕс. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Кокойты Мария, уӕлдӕр ахуырад кӕм райстай? Уӕлдӕр ахуырад райстон дыууӕ вузы. Нӕхимӕ дӕр ахуыр кодтон. Ӕвӕццӕгӕн иронмӕ куы ратӕлмац кӕнӕд афтӕ рауайдженимӕ хуыйны паддзахадон муниципалон къухдариуӕгады. Уӕрӕсейы та ахуыр кодтон Уӕрӕсейы адӕмыхӕттыты ӕмбалдзинады университеты. Уым ахуыр кодтон дыууӕ вузы. Студентон рӕстӕгӕй иуыл тынгдӕр цы ӕрымысыс? Разӕгъгӕ, мӕ бон афтӕ нӕу зӕгъын, мӕ цыдӕр сау рахицӕн кӕнын, ме рӕгъмӕ рахӕссын. Ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр сымах дӕр ӕй уӕхӕдӕг бавзаргӕ стут, студентон сӕрд у хъӕзныг саутӕй. Мӕ сӕрды гуылфӕнтӕй уӕд бахизыс. Мӕнӕн мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ сыдӕр саурох исӕн кӕнон мӕ. Иуылдӕр бирӕ цымыдисон шоуты мидӕг уыдтӕн. Мамиты Лиза. Къоста, цы дӕ сразӕнгард кодта депутаты суӕвынмӕ? Раст зӕгъгӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ис бирӕ цыдӕртӕ кӕсын нӕ бон у саразын махмӕ нӕ бӕстӕ. Зоннай, ӕз дӕр бирӕ сымахӕй хистӕр нӕ дӕн, мӕ кӕмӕ сы хъуыдытӕй кӕй Уӕрӕсемӕ фӕнда сӕн, кӕй Америкӕмӕ фӕнды, мах-иу сӕвиттонӕн ӕрхӕссӕм, мӕнӕ ма Дубайы сы хуызӕн цыдӕртӕ сарӕзтой, мӕ махмӕ се ннӕй. Мӕ уый махи аразгӕ нӕ сӕмӕй махмӕ дӕр ахӕм цыдӕртӕ уа. Ерын ӕз цыдӕр фӕлтӕрджинад райстон, цыдӕр ахуыр райстон, мӕ мамӕ гӕсгӕ уыцы фӕлтӕрджинад кӕд гыццыл у, уӕддӕр мӕ бон у мӕ ам нӕ бӕстӕйы спайда кӕна. Мӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕм гӕсгӕ, уыцы хъуыдытӕм гӕсгӕ мӕхи раразмӕ кодтон уыцы бынатмӕ. Мӕ куы базыдтай, адӕм дӕ равзӕрстой, уӕд дын цы ӕнкъарӕнтӕ уыди? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цин кодтон, хъыг никӕмӕн уаид. Нӕй дисы дӕр уыдтӕн, уый тыххӕй мӕ бирӕтӕ зӕрдтой, шанстӕ дын уымӕн нӕй. Уый тыххӕй мӕ пъартиатимӕ нӕ уыдтӕн. Мӕ афтӕ ӕрмӕстдӕр ме мбӕлтты, мӕ хӕстӕджыты фӕрсы асы уӕлахиздзинад рауади. Дӕ бон хорз куыста. Мӕ ном Уалыты Владик. Иуыл тынгдӕр депутат уӕвгӕй цы фарстытыл тох кӕндзынӕ? Раззаггӕ иунӕгӕй тох кӕнын зын у, адӕм хъуамӕ иумиагӕй тох кӕной сӕ иумиаг интерестӕй. Мӕнӕн ис принциптӕ, уыцы принциптӕ сӕртыл ӕвӕццӕгӕн дызӕрдыггӕнинаг нӕу, мӕ зӕрдыл дарын, кӕй нӕ ахицӕн. Уыдон сты социалон сферӕ. Мах хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм нӕ бартӕ, сӕрибарӕй хъуамӕ алчидӕр йӕ хъуыдытӕ жура, хӕйу нӕ хӕс. Куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй дунейы уыцы фарста дыккаг пъланмӕ хизы. Кӕм цензура фӕзынди, кӕм сӕдӕр, махӕн нӕма ис уыцы фадатмӕ сӕрибарӕй дӕ хъуыдытӕ журай. Абарӕм иртӕ Таиландимӕ, Дубаимӕ, рохстӕттӕм ӕмӕ дӕ виппайды ахӕстоны сбадын кодтой. Махмӕ нӕма уый нӕй. Мӕ алкӕй хӕс дӕр у, цы мах хӕс дӕр у, цӕмӕй хӕусы бартӕ иумиагӕй хъахъхъӕнӕм. Ӕрмӕст депутат иунӕгӕй не ссараджыни. Депутат журджени ӕрмӕстдӕр адӕмы ӕмткӕй сӕ хъуыдытӕ. Иншы хъуыдытӕ уыдысты уый алкӕмӕй дӕр, алкӕимӕ дӕр у баст. Ныр дӕ ӕрдӕгаз дӕ парламенты кусӕг. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕнцон куыст у ӕви зын? Ашы фарста лискӕнӕн дыууӕ хуызы сжуапп кӕнӕн. Уый у баст дӕ дысысӕстӕнгасӕй кӕс уышы куыстмӕ уыимӕ. Кӕд дӕ фӕнды хуымӕтӕгӕй мыздисын, уӕд ӕнцон у. Кӕд дӕ фӕнды ӕмӕ цыдӕртӕ саразай, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы зын. Мӕнӕн иуыл зындӕр у уый, ӕмӕ цыдӕр фарста мӕ бон куы нӕ вӕййы скъуыддзаг кӕнон, хъуамӕ ныхӕстӕ агурай, хъуамӕ ахӕм ныхас ссарай, цӕмӕй макӕй фӕхъыг кӕнай. Мӕнӕн мӕ, куыд ӕй схонӕм, мӕ хъуыдыты сконд афтӕ мӕ скомкоммӕ нытъӕпп кӕнын ныхас. Мӕ уый гӕнӕн бирӕты зӕрдӕмӕ ма фӕсӕ, мӕ иуыл зындӕр ошы куысты мӕнӕн хӕви у. Ныхӕстӕ рост агурын, цӕмӕй мачи фӕхъыг уа. Дӕ хорз куыст, ӕз Бигъуылаты Давид. Мӕнмӕ ис ахӕм фарст: ныридӕгӕн парламенты закъонопроектыл куыст цӕуы, кӕцы ранты дӕр хайад исыс? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын. Бигъуылаты Дауыдӕн ис абон у йӕ гуырӕн бон. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын се пълӕнттӕ ни, се фӕндтӕ ни, уыдон се сӕххӕст уй. Мӕ Ирыстонӕн нӕуидӕр ӕй зонын хорз лӕппу, мӕ Ирыстонӕн сӕвиттон хӕссинаг суй, мӕн адӕми се зӕгъуй, мӕнӕ ахуызӕн Дауыты хуызӕн лӕппу суай. Йомунты Хуыцау радта дӕр. Закъӕтты тыххӕй кӕд ныхас кӕнӕм, уӕд ӕхсӕз мӕй мидӕг ӕз мӕхӕдӕг хайад истон ӕртӕ закъонопроекты. Райда ӕмӕццӕгӕн проблема банысан кӕнӕм, цӕмӕй хуыздӕр бамбарӕм сӕ закъӕттӕ сты. Ныртӕккӕ мах зӕгъӕм, баныхас кодтам мӕ компьютерон къос саразӕм. Зӕгъӕм, ӕстӕм августы сӕ сыди Call of Duty хуызӕн. Мӕнӕ фӕнды ауӕййӕ кӕнын нӕхъӕн дунейӕн, уӕд цыдӕр проблемӕимӕ сымбӕлдыстӕм, шы проблема у, транзакциты ӕрдӕм ничи, ничи дын ӕй балхӕнджин, ӕхсӕрдӕм нӕ сӕ физикон ӕгъдауӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фиддон системӕ SWIFT, Visa ӕмӕ MasterCard махӕн тагъд рӕстӕджы ӕвӕццӕгӕн нӕ сырӕзджени. Мӕ хуызы искӕнӕн, хӕусы санкцийӕ схонӕм ӕви инфраструктурӕйы къуылыхдзинад, мӕ ха шы хуызы искӕнӕн, хӕуи сӕртыл ахизӕн. Иу хъуыды мӕм и криптовалютон фиддон системӕ. Цӕмӕй махӕн нӕ бон VPN сервис аразӕм, компьютерон къаст аразӕм, сфӕндӕр куы аразӕм, сфӕнды продукт, цӕмӕй Зӕгъӕм, Манагуӕ, Никарагуӕ чидӕр балхӕна махӕн нӕ продукт, уый тыххӕй нӕ хъӕуы ам саразын криптовалютон фиддон системӕ. Мӕ уый тыххӕй фыццаг закъон фыст ӕрцыди, ӕгӕрыстӕмӕй ма агуырдтам инвесторты, кӕсы се хсӕ сӕ сӕрмагонд ӕхца ныввӕрджысты, финансон фӕрӕзтӕ ныввӕрджысты. Уый ууыл дӕр бакуыстам. Иу компани сразы 2-3 миллион ныввӕрын нӕ республикӕйы. Мӕнӕ аразгӕ суыди, уый сарӕзтам. Закъон срегистраци кодтам, ныртӕккӕ ис парламенты. Йӕ дарддӕры хъысмӕт мӕнӕ аразгӕ нӕу. Иннӕ закъон уыди баст, цӕмӕй нӕ юрисдикцийӕ махӕн нӕ бон уа дистанцион дистан, компьютерӕй интернеты уылтыл чидӕр срегистраци кӕна ам фирма. Зӕгъӕм, дӕ хӕдзары радтай бар, цӕмӕй чидӕр фӕсарӕнтӕй срегистраци кӕна компани, цӕмӕй хъалонтӕм цъусдӕр фида. Мӕ дын фондз, мӕйы мидӕг 5 000 фиды. Ӕвзӕр у, ӕвзӕр нӕу. Мӕ зӕгъӕм, 100 компани сты ам. Нӕ гыццыл республикӕйӕн ис уӕлӕмхасӕн фиддонты ротӕзӕн уыджени. Уый дӕр регистрацигонд ӕрцыди, йӕ дарддӕры хъысмӕт мӕнӕй аразгӕ нӕу. Ӕртыккаг закъон уыди баст децентрализацигонд автономон организацитимӕ. Уыдон кусынц блокчейны бындурыл. Фылдӕр ӕвӕццӕгӕн имиджимӕ баст у ӕртыккаг закъон. Фӕлӕ уый дӕр арӕзт куы рцыдаид, уый дӕр регистрацигонд у, уый дӕр парламенты, уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, хорзырдӕм бандавид нӕ республикӕйы размӕцыд. Бузныг. Куыд ӕвзонг политик, афтӕ дӕ цыфӕнды саразын дӕ адӕмӕн? Ӕвзонг политик нӕ, фӕлӕ сӕрмагондӕй фыццаджы дӕр куыд ашы горӕты сӕрӕг. Мӕн фӕнды ӕрмӕстдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕрхуызон ничи хъуыды кӕны, хорздзинад аразын нӕ бӕстӕйӕн. Ӕвзӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, политиктӕй дӕр никӕй фӕнды, цӕмӕй ӕвзӕр саразой сӕ бӕстӕйӕн, фӕлӕ фарста ӕндӕр мидӕги. Конкретон ӕгъдауӕй дӕ цы фӕнды саразын. Эн мӕн цы фӕнды саразын ашы бынаты уӕвгӕ, уыдон уыдысты фыст мӕ программӕйы пункттӕ. Уыдон мӕнӕн сранымадтон ӕмӕ цъус раздӕр цы закъӕттӕ сты, уыдон. Ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй мӕ фӕнды тынг, цӕмӕй ам сырӕза ваканситы гом база. Цӕмӕй афтӕ ма афтӕ ма уа, ӕмӕ мӕнӕ мӕ хӕстӕджы райсом куыстмӕ сусӕгӕй, ахӕм цыдӕртӕ. Уый дӕр и пълӕнтты мӕ зӕрдыл дарын, кӕй нын рауайджени, уый дӕр тагъд рӕстӕджы саразын. Ирыстон цӕмӕй ноджыдӕр размӕ цӕуа, уый тыххӕн нӕ хъӕуы саразын дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ. Виппайды жуапп кӕнын ӕвӕццӕгӕн зын у, фӕлӕ йӕ сӕйраг принцип уый мидӕг ис, ӕмӕ мах алчидӕр хъуамӕ бамбарӕм иу кълас кӕй стӕм. Иу интерестӕ нын кӕй ма алчидӕр йӕхицӕн мӕнӕ сӕрӕй куыд загътон, алчидӕр хъуамӕ сжуапп кӕна. Мах Ирыстоны хъӕуӕм алчидӕр мах. Фӕлӕ Ирыстон мах хъӕуы. Хӕуыл куы сжуапп кӕнӕм ӕвӕрццаг жуапп, ма стӕй куы райдайӕм кӕрӕдзимӕ кусын ӕмӕ архайын, ӕз сымахӕн ӕххуыс кӕнын, зӕгъӕм, ды мӕнӕн ӕххуыс кӕныс, уӕд нӕ бон суыдзӕни бирӕ цыдӕртӕ фӕивын. Фарста зын у афтӕ виппайды сжуапп кӕнын. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы фарста искӕнӕн жуапп кӕнын ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ ӕмӕ адӕм сӕхӕдӕг куы жуапп кӕной, хъӕуы нӕ Ирыстон ӕви нӕ, ай у сӕйрагдӕр фарста. Мах нӕхи интерестӕ иумиагӕй куы банкъарӕм, куы йӕ бамбарӕм, иу интерестӕ нын кӕй иумӕ кӕй хъӕуы архайын, уӕд нӕ бон бирӕ стыртӕ суджени саразын. Шы конкретон ӕгъдауӕй шы, уый дыккаг фарста у. Сӕйрагдӕр хъӕуы жуапп кӕнын. Фӕнды нӕ, цӕмӕй цыдӕр саразӕм ӕви нӕ. Плиты Элинӕ, ирон адӕммӕ ис бирӕ ӕгъдӕуттӕ, уыдонӕй дӕ иуыл сӕйрагылдӕр кӕцы нымайыс? Джусойты Нафи, ӕвӕццӕгӕн, дӕсӕм къласы чиныджы уыди, ныффыста сӕйрагдӕр идеалтӕ сты ирон адӕмӕн сты коллективизм ӕмӕ гуманизм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд ӕгъдауы кой кӕнӕм, уӕд сӕйрагдӕр уыцы принциптыл хъуамӕ уӕм хӕст. Тереты Виктория. Царды дӕ сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайыс? Ӕвӕццӕгӕн, хорздзинад а дунейы дӕ фӕстӕ ныууазӕн. Цы хуызы, уый мӕ бон нӕу нырма зӕгъын. Куыд рауайа афтӕ? Кӕцӕй рацыд нӕ мыггаг ӕмӕ чи сты не рвадӕлтӕ? Раст зӕгъгӕ, худинаг мӕнӕн, фӕлӕ ӕрвадӕлты иуылдӕр нӕ зонын. Зонын джы Гассеты ӕмӕ Ногайты. Ын кӕсӕй рацыдыстӕм, ам бирӕ верситӕ ис. Иуыл парахатдӕр у, уыцы версимӕ рацӕугӕ стӕм рукъӕй. Ын цыдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ, бӕлвырдгӕнӕн документтӕ, хъыгагӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕй. Ӕви сӕ ӕз нӕ зонын. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад. Ис гӕнӕн абарын ӕрмӕстдӕр иу принципмӕ гӕсгӕ. Сас дӕ бон у снывонд кӕнын, цӕмӕй дӕ бӕстӕ къахсӕфтӕ размӕ сараза. Кӕд дӕ сӕрд дӕ бон у снывонд кӕнын нӕхъӕнӕй, уӕд дӕсӕгай патриот. Кӕд нӕ дӕ зӕрдыг кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, кӕронмӕ патриот нӕ дӕ. Хацырты Валерия, ныры ирон ӕхсӕнады дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Махӕн ис принциптӕ интернационал, ис нӕм принциптӕ сӕрибардзинады тыххӕй, ис нӕм принцип гуманизмы принциптӕ. Эн нӕ бон у нӕхи абарӕм иннӕ бӕстӕтимӕ, зӕгъӕм, Америкӕимӕ, уым и карз закъӕттӕ. Исты ӕвзӕр ми сарӕзтой рацуон гӕнӕнимӕ дӕ сӕрдӕй дӕ фӕхицӕн кӕной. Куы сисӕм иннӕ бӕстӕтӕ, зӕгъӕм, арабаг бӕстӕтӕ, уӕд уым уынӕм сӕрибардзинадимӕ сыхуызӕн сты сӕ уавӕртӕ, уымӕн бар нӕй сылгоймӕгтӕн. Куы нӕхи куы абарӕм Азийы бӕстӕтимӕ, уӕд уым та ныхасы бар сын нӕй. Махӕн уый дӕр и, ай дӕр и, мӕ иннӕ дӕр и. Мӕ хӕю нӕ хъӕзныгдзинад ныртӕккӕ махӕн, куыд ӕй загътон цъус раздӕр, махӕн нӕ сӕйраг хӕс у хӕуис ӕмӕ хӕю бахъахъхъӕнӕм. Фӕлӕ мӕнӕ интернационалы тыххӕй ам дызӕрдыггӕнинаг фарста у. Гыццыл, куыд гыццыл скъоладзау куы уыдтӕн, уӕд хъуыды кодтон, ома хӕю нӕ зианхӕссӕг. Уырыссӕгтӕ куыд фӕзурынц, дружба дружбой, ну табачки врознь. Уый хъӕуы ӕмбӕлттӕ агурын иннӕ бӕстӕты. Фӕлӕ тынг, куыд ӕй схонӕм, тынг бынтон интернационалон дӕр хъуамӕ ма уӕм, хъуамӕ нын уа нӕхи ӕз. Мӕнӕ уырыссӕгтӕ Яшы фӕхонынц, хӕуи. Хӕуи нын куы уа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ, хӕумӕ стӕм сух. Хӕумӕ стӕм сух. Мӕнӕн хӕуи куы фӕзына, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ тагъддӕр райдауджыстӕм къахсӕфтӕ аразын размӕ. Ирон къӕбицы хӕринӕгтӕй иуыл тынгдӕр кӕд уын цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ? Чаган классикон жуапмӕн уыджени хӕбизынтӕ алыхуызы. Ерын зыкка росӕгъгӕ нӕ уарзын, фӕлӕ хӕбизынтӕ хӕрин бон ӕртӕ хатт дӕр. Дӕхӕдӕг дӕр уарзыс цӕттӕ кӕнын хӕринӕгтӕ? Хъыгагӕн, дард лӕууын уыцы хабӕрттӕм. Фӕлӕ кусын ууыл, цӕмӕй райдайон ӕз дӕр хӕринӕгтӕ арӕхдӕр аразын. Хазарян Аделина, цы нӕ хъӕуы аразын, цӕмӕй не взаг ма фесӕфа? Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзагы сӕйраг проблемӕ уый мидӕг ис, ӕмӕ нодӕмӕн нӕ хъӕуы. Скъолайы дӕр уырыссагау сӕнч ахуыры процесстӕ, куыстмӕ курдиат фыссыс, уырыссагау ӕй фыссыс, телеуынынадыл дӕр арӕх фӕзурӕм уырыссагау. Цӕгат Ирыстоны ирон ӕвзаг дыккаг пъланыл и. Мӕ нӕ сӕйраг хӕс уый мидӕг ис, цӕмӕй ахӕм системӕ саразӕм, цӕмӕй ирон ӕвзаджы зонындзинад дома. Фӕнды дӕ карьерӕ аразын, ирон ӕвзаг сахуыр кӕн, тест ратт, мӕ уымӕ гӕсгӕ дын уыджени фӕндаг министрӕй дӕ фӕнды, депутатӕй дӕ фӕнды, президентӕй дӕ фӕнды. Аушы системӕ мах куы саразӕм, адӕй сымахмӕ бараст кӕнут, кӕд рӕдийын, уӕд скъоладзаутӕ дӕр зӕгъджысты, а, ирон ӕвзаг нӕ хъӕуы, кӕд мӕ фӕнды хорз сӕруны, кӕд мӕ фӕнды карьерӕ саразын, уӕд хъуамӕ ахуыр кӕнын. Хӕй куы саразӕм, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаджы хабӕрттӕ йӕ хъысмӕт бирӕ фӕхуыздӕр уыди. Ды куыд депутат, афтӕ цы фарстайыл кусдзынӕ? Мӕ программӕйы уыди ахӕм хъуыды: иугонд паддзахадон экзамен саразын ирон ӕвзагыл. Кӕсы нӕмӕнгхъӕуӕг уыджени скъоладзаутӕн дӕр сӕвӕн. Гӕнӕн йе смӕст уӕд, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн ын нӕй. Мӕ ӕрмӕст скъоладзаутӕм нӕ, фӕлӕ ма депутаттӕм дӕр чи сӕ, министртӕ, бӕрнон бынӕттӕм чи сӕ, уыдон дӕр нӕмӕнгӕй хъуамӕ уыцы тестытӕ иу сӕ фӕстиуджытӕ иу сын хъуамӕ бавдисой. Кӕнног сын хъуамӕ бынат ма мӕ хъуыды у афтӕ. Эн нызыл архайджан, мӕнӕ уый закъӕтты тыххӕй дӕр куыд загътон, мӕнӕ аразгӕ шы, уый саразджан. Дарддӕр сӕ хъысмӕт мӕнӕ аразгӕ, ӕцӕгӕн хъыгагӕн нӕу. Дӕ уарзон фыссӕг ӕмӕ уацмыс? Нафи, Джусойты Нафи, уый тыххӕй мӕ се мзӕвгӕтӕ ныффыста, се йе сфӕлдыстад у, куыд ӕй зӕгъӕм, хъӕзныг, мӕнӕ ирон адӕмы принциптӕй гуманизм, интернационализм ӕмӕ коллективизм. Фыдӕлты тугӕй райдаугӕ, цы фӕнды ӕмзӕвгӕ дӕр куы сисӕм, иу хатт мӕнӕ дыууынӕм ӕнусы иу Аргентинӕйы уыди ӕви Чилийы уыди, уым коммунистты ӕрцахстой мӕ сын фыдмитӕ фӕкодтой. Мӕ уый тыххӕй дӕр ныффыста ӕмзӕвгӕ. Розӕгъгӕ, айрох мӕ йӕ рӕнхъытӕ мӕ ферох сты, мӕ бон сӕ нӕ ӕрхъуыды кӕнын. Фӕлӕ хӕум дӕр равдыста, адӕмы хъысмӕт куыд йӕхи хъысмӕт кӕй нымадта, ӕви ӕндӕр адӕмы хӕттыты хъысмӕт. Мӕ ном у Цхуырбаты Эдуард. Зӕгъ-ма мын ӕртӕ чиныджы, кӕдон бауынаффӕ кӕнис бакӕсын скъоладзаутӕм? Ӕртӕ чиныг. Афтӕ сӕ зын у рахицӕн кӕнын. Ӕз скъолайы рӕстӕджы уарзтон росӕггӕ, фылдӕр уарзтон ирон литературӕ. Лигъдӕттӕ, фыдӕлты туг, мӕ фӕстаг маймули. Уый у фыццаг ирон фантастикон разӕрд. Кӕд уырыссаг ӕвзагы кой кӕнӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы фыццаджыдӕр бакӕсын уырыссагау дӕр нӕ, англисагау йӕ оригинал, фӕлӕ уырыссагау искӕнӕн ссарын Бенджамин Франклины автобиографи «Время деньги». Мӕ уын мӕ бон у зӕгъын, бакӕсын иннӕ чиныг Генри Форды тыххӕй дӕр, йӕ автобиографи. Ӕввахс адӕймагӕн цы нӕ фӕбар ис? Фӕлывд митӕ. Фӕлывд митӕ чан иулӕр афтӕ зӕгъджысты. Хинӕй дыл куы зила сӕгӕлуно ӕввахсо, уӕддӕр уый нӕй гӕнӕн ныххатыр кӕнын, ӕмӕ гӕсгӕ. Дӕ бон хорз, Къоста, мӕ ном у Гаджиты Максим. Иуыл тынгдӕр фесафынӕй цӕмӕн тӕрсыс? Ӕвӕццӕгӕн, куыд ардыгон горӕттаг сӕрӕг фыццаджыдӕр худинагӕй. Худинагӕй тӕрсын, ома дӕ ном фесафын. Мах махофтӕй худинаджы бӕсты мӕлӕт афтӕ нӕ фӕжурӕм, мӕ сагӕй дӕр мӕмӕ гӕсгӕ, хай у сӕйрагдӕр. Хъуамӕ хай ма куы фесафӕм, дӕ ном хъуамӕ ма куы фесафай. Дӕ куыстӕй дарддӕр ма дын цы хобби ис? Розагӕ ныртӕккӕ фылдӕр куысты аныгъуылдтӕн ӕмӕ хоббитӕм йедтӕм хъыгагӕн, хъыгагӕн рӕстӕг нӕ вӕййы. Мӕ ном Хуриты Къоста, дӕхимидӕг дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Уымӕн ма бирӕ ӕппӕрццаг миниуджытӕ и, афтӕ сӕ куы райдайон нымайын, уӕд ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕуыдзысты. Ӕлӕ тох кӕнджан семӕ. Абон сӕ нӕ ӕргомӕй зӕгъын. Исчи ахӕм миниуӕг ӕууӕл комкоммӕ журӕн. Ерын хорз у, ӕвзӕр у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ зианхӕссӕг у. Дӕ царды ахӕм адӕймаг ис, кӕцыимӕ уынаффӕ кӕныс? Уӕдӕ ис мын ӕввахс адӕм, кӕдон мӕ алы къахсӕф дӕр уыдонимӕ уыдоны бафӕрсын. Мӕ ӕмткӕй дӕр результат райсын, мӕсты ахӕм къахсӕф мӕ сӕрды саразын. Плиты Виктория, чысылӕй дӕ уарзондӕр хъазӕн. Алцӕмӕй дӕр мӕхи ирхӕфстон. Росагӕ мӕ бон нӕ рохсӕн кӕны сӕдӕр хъазт сӕрмагондӕй. Дӕ бон хорз куыста, мӕ ном Битеты Давид, дӕ ныййарджытӕ дын иуыл фылдӕр цы фӕдзӕхстой? Куыд ӕй зыдтон, мӕ фыды ныхӕстӕ тынг хъуыды кӕнын. Фӕлтау мӕлӕт, шӕлмӕ фӕлтау худинаг. Ӕвӕццӕгӕн ӕви? Дӕхи амондджын адӕймагыл нымайыс? Мӕнӕ ӕз фыццаг фарста куыд райдыдтон, афтӕ уый уыцы параметртӕм гӕсгӕ уый, фӕлӕ хъыгагӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕ бынтон амондджын дӕн. Уый тыххӕй мӕ цалынмӕ пълӕнттӕ адӕймаг ма сыххӕст кӕна, ӕз афтӕ дӕн, ме сконд афтӕ у, цалынмӕ дӕ пълӕнттӕ ма сыххӕст кӕнай, дӕ нысӕнттӕ ма сыххӕст кӕнай, дӕ бӕллиц ма сыххӕст кӕнай, уӕд ма амондджын дӕхи нӕ хонджа, нӕ хоныс. Мӕнӕн нырма мӕ бӕллиц ӕххӕст не рцыди, Мӕ ӕвӕццӕгӕн нӕм афтӕ англисагау partially happy. Фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Арӕх фӕзонын афтӕ, ома куыд мидӕгӕй дын дӕ зӕрдӕ, дӕ хъуыдытӕ дын куыд амонын афтӕ кӕн. Нӕ, иннӕтӕм дӕр иу байхъус. Фӕлӕ фыццаджыдӕр дӕ принципты ныхмӕ макуы су. Зынвӕйы скъола, скъолазауӕй зӕгъынч дын ныййарджытӕ ды хъуамӕ хӕрдӕм ма сахуыр кӕнын нӕмӕнгӕй. Мӕ зынвӕйы сӕ ныхмӕ лӕууын. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фыццаджыдӕр дӕхи сӕрӕй хъуыды кӕнай, фӕлӕ иннӕтӕм дӕр окӕсай. Фӕлӕ фыццаджыдӕр дӕхи сӕрӕй хъуыды кӕн. Къоста, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ, куыд ацыдис фембӕлд? Мӕ хъуыдытӕ нӕ субъективон, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр Джени хъӕуы бафӕрсын скъоладзауты сӕхи куыд ацыди. Бафӕрсдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд фунч баллон рейтингмӕ гӕсгӕ ӕртӕйыл. Мӕхи оххусӕй, мӕхи оххусӕй. Фарстаты хсӕн ахӕм уыд, кӕцытӕ дӕм арӕх фӕдӕттынц. Уыдис ахӕмтӕ, кӕдон арӕх фӕдӕттынц, фӕлӕ уыди ахӕмтӕ, кӕдон фыццаг хатт фехъуыстон ӕз. Мӕ сыл фыццаг хатт сдзуапп кодтон. Куы ма дӕ фӕхонӕм, ӕд ма нӕ фӕуазӕг уыдзынӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгон мын уыди. Бузныг иу хатт дӕр ма, кӕй мӕ фӕхуыдтат, бузныг скъоладзаутӕн. Базонгӕ стӕм, мӕнӕ мӕ хотимӕ дӕр базонгӕ дӕн, уый уырыссаг фӕзынц дорого стоит. Давид, дӕ хъуыдытӕ ма мын зӕгъ Къостаимӕ фембӕлды тыххӕй. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Иосиф фембӕлды тыххӕй мӕ Къоста разырдта бирӕ ног цыдӕртӕ депутаты куысты тыххӕн. Ӕмӕ уый уыди цымыдисон. Елена Къостайы дзуаппытӕ иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕдыл фӕцыдысты? Мӕнӕн Къостайы дзуаппытӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцыдысты, уыдон кӕм дзырдта, уымӕ махӕн хъӕбоимӕ кӕнын, цӕмӕй нӕ Ирыстон ӕмӕ не взаг размӕ рацӕуой. Тедеты Виктория, царды дӕ сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайыс? Мӕ гӕсгӕ куыстдӕр не очень мудрый тест просто. Уымӕ федта, зын зын у афтӕ зю. Куыд сӕ вообще нормально ӕви куыд? Афтӕ на троечку. Ну, по, по пятибалльной. Махуа базар моя по пятибалльной.